Ой, изӕр хорз. Абон у ӕвддӕсӕм июнь, ӕмӕ нӕ фӕнды ӕрныхас кӕнын раст 80 азы размӕ цы цаутӕ ӕрцыдысты, уыдоныл. Ӕвддӕсӕм июнь 1945 фыццӕгӕм аз. Хӕсты райдайӕнмӕ ма баззад цыппар боны. Уӕддӕр ма бӕстӕйы разамынд йӕ ныфс дардта хӕст ма райхалыны документыл, фӕлӕ сӕрмагонд агентты хатдзӕгтӕ уыдысты ахӕм. Германийы Советон Цӕдисы ныхмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Хӕсты райдайӕнмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы цыфӕнды рӕстӕг дӕр. Фӕлӕ хӕст райдыдта, зӕгъгӕ, уӕддӕр уыцы цау арвы цӕфау уыди, никӕй уырныдта. Дуне фӕмынӕг, сагъдау аззади, уавӕртӕ домдтой архайын. Ӕмӕ Ирыстоны хъӕбултӕ дӕр куыд Советон Цӕдисы иннӕ республикӕты ӕмӕ горӕтты цӕрджытӕ, афтӕ сӕ хъӕсдарӕг ӕмӕ дзӕбуг баивтой хӕцӕнгарзыл. Адӕм уыцы хӕсты цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый хъуыдыгӕнгӕйӕ мах фӕнды ацы изӕр суӕлдай кӕнын сӕрмагондӕй къӕмынтӕйаг Бекмӕрзты фондз ӕфсымӕрӕн. Цӕвиттон, иу царды иу цары бын ӕрцардысты дыууӕ ӕфсымӕры Бекмӕрзты Амырхан ӕмӕ Сидор. Сӕ бинойнӕгтӕ уыдысты Мария ӕмӕ Софа. Амырханӕн уыди ӕртӕ фырты ӕмӕ дыууӕ чызджы, Сидорӕн та дыууӕ фырты ӕмӕ цыппар чызджы. Фӕлӕ хӕдзары хицӕуттӕ ӕмӕ Софа амардысты ӕмӕ 11 сывӕллоны баисты Марияйы хӕссинаг, фондз лӕппуйы ӕмӕ ӕхсӕз чызджы. Цы зынтӕй сӕ фӕхъомыл кодта, уый уӕ цӕстытыл ауайӕд. Никуы сӕ никӕй фӕхъулон кодта, се ппӕты дӕр йӕхи цотау схаста. Фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд фондз ӕфсымӕры дӕр хӕстмӕ ацыдысты ӕмӕ дзы иу дӕр фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхт. Ӕрӕджы нӕ редакцимӕ ӕрбадзырдтой Бекмӕрзты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Фехъусын ын кодтой сӕ фӕндон, цӕмӕй ӕфсымӕрты номыл нӕ республикӕйы уынг фӕзына. Уый охыл абон не студимӕ ӕрбахуыдтам уазджыты. Нӕ республикӕйы ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Сихъоты Сосланы, журналист ӕмӕ фыссӕг Къадзаты Станиславы, стӕй ӕхсӕнадон организаци Адӕмон фронты уӕнг Галиты Климы. Уый изӕр хорз. Зӕгъинаг ма уын дӕн, ӕнхъӕлмӕ ма кӕсӕм ноджыдӕр иу уазӕгмӕ Ӕрӕфы районы администрацийы, фӕлӕ уыдзӕн чысыл фӕстӕдӕр. Ныр уал сӕрмагондӕй нӕ ныхасмӕ рахизӕм ӕмӕ ма Станислав Димы фӕнды мӕ фыццаг фарст дӕуӕн раттын. Ды куыд журналист, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтай сӕрмагонд программӕ Бекмырзты ӕфсымӕртыл, уымӕй уӕлдай ма дзы ныффыстай зарӕгӕн ныхӕстӕ дӕр. Цӕмӕ дыл афтӕ бафтыдысты, дӕ зӕрдыл цӕмӕ ӕрыфтыдысты афтӕ, цы дӕ бацагайдта? Фарн дзурӕд мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕм, уе ппӕтмӕ дӕр ӕмӕ сымахӕн дӕр, Людӕ, бузныг. Ӕгайтма зӕххы риу чи уыдонӕй ӕфсӕрмы кӕнут. Уый фӕрцы бӕрнондзинад. Ӕнӕуи та цы ис бӕрзонддӕр адӕймаджы номӕй, сыгъдӕг намысӕй ницы ис уӕлдӕр. Раст уды рухсӕй дуне ӕнусон ӕмӕ уыцы хатдзӕг райгуырдис ацы бинонты тыххӕй мын куы загътой, уӕд. Цӕмӕн? Мӕнмӕ ӕрбацыдис, чи зоны, мӕнӕ хистӕр Сослан де ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕндзынӕ Бекмӕрзтӕй Илья, ӕмӕ мын загъта, афтӕмӕй афтӕ, иу хӕдзарӕй фондз афицеры Фондзӕй дӕр уый размӕ уӕлдӕр ахуыр райстой ӕмӕ ацыдысты фондзӕй дӕр хӕстмӕ, фӕлӕ дзы иу дӕр нал сыздӕхт. Ӕмӕ сӕ хъысмӕт цавӕр диссаг рауади, йӕ райдианы дӕр мӕнӕ журналисты куыст нӕ радиойы, иннӕ журналисттӕн дӕр сӕйраг хӕзна цы у, адӕмимӕ фембӕлдтытӕ, алыхуызон хъысмӕттӕ, алы адӕймаджы цард дӕр у стыр диссаг. Куы йӕ базонай, йӕ уды цас сагъӕстӕй, цас цинтӕ ӕмӕ сӕ дӕ бон равдисын куы уа, ӕмӕ ам та, загъта йе рдӕбон Людӕ, 11 ӕнӕ сӕрыхицауӕй. Ныртӕккӕ мӕнӕ иу сывӕллон схъомыл кӕндӕр, уый дӕр зивӕг кӕнынц. Уӕд та хӕсты размӕ уыцы хуыскъӕл, уыцы пысыра, уый цытӕ бавзӕрста Бекмӕрзты Марья, Болатон, йӕ чызгон. мыггаг. Ӕмӕ канд чиныг нӕ, фӕлӕ трилоги ныффыссын хъӕуы уыцы диссаджы бинонтыл. Ӕмӕ бӕгуыдӕр сразы дӕн. Ӕмӕ уыцы архайдтой дзы, мӕнӕ цал мӕхимӕ ныффыстон, программӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд Дрошкӕ афтӕ хуынди сӕ мыггагӕй, ӕмӕ Данел, уый та Тогызтӕй. Нӕ, Зӕгӕлты Данел ӕмӕ Бекмӕрзты Дрошкӕ. Йӕ уыдон уыдысты сӕйраг архайджытӕ программӕйы. Ӕмӕ уыцы Зӕгӕлты хистӕр ӕмӕ Бекмӕрзты хистӕр цы диссӕгтӕ фӕдзырдтой, зоныс ӕй, Людӕ куы цӕттӕ кодтай ацы программӕ, уӕд бацагуырдтай мӕ ӕгайтма Цӕгат Ирыстоны фидиуӕны сты нӕ къӕбицы уыцы программӕтӕ, уыцы хӕзнатӕ. Ӕмӕ цас диссӕгтӕ фӕдзырдтой уыцы бинонты тыххӕй. Сомыгӕнӕн уыдысты ӕнӕхъӕн комбӕстӕн. Уӕллаг ком, зӕгъгӕ, мӕ афтӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр хъӕу Къӕмынтӕ Дыгургомы мӕ афтӕ бӕрзонд хастой лӕджы ном. Ӕмӕ сылгоймӕгтӕ та, чызджытӕ ома хотӕ, хсӕз хойы, уыдон та тырысайау хастой ирон сӕрбӕттӕн, ирон кӕлмӕрзӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ цӕмӕ уайы, хорз фылдӕр ӕфхӕрд цӕмӕн баййафы хъысмӕтӕй. Ӕмӕ фондзӕй, фондзӕй иу дӕр нал сыздӕхт. Фондз афицеры ӕнӕхъӕн цӕдисы, ӕнӕхъӕн бӕстӕйы дӕр фондз афицеры никӕцы хӕдзар, никӕцы бинонтӕ балӕвар кодтой ӕфсӕддон хъуыддагӕн. Фондзӕй иу дӕр нал сыздӕхт, фӕлӕ кӕстӕр дӕр сын нӕ баззади. Мӕ уый бынтон ӕфхӕрдта Марияйы. Мадам, дӕ зӕрдӕ дӕр уыцы хабӕрттӕ дӕ бацавтой. Станислав, ныртӕккӕ нӕ ныхас иучысыл фӕуромдзыстӕм ӕмӕ бакӕсдзыстӕм, нӕ ӕмкусджытӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй ацыдысты Къӕмынтӕм, сыхӕгты дӕр бафарстой, хӕстытытӕй кӕй ссардтам, уыдоны дӕр. Бакӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Табуафси. Ӕрыгон ӕмӕ ныфсхаст, хъаруджын ӕмӕ фӕрнджын, хӕрзконд ӕмӕ зӕрдӕхӕлар. Ахӕм уыдысты Бекмӕрзты бинонтӕ Къӕмынтӕй. Уӕллаг ком сӕ чи нӕ зыдта, иу ахӕм адӕймаг нӕ уыдис. Хӕст бинонтӕ уыдысты, куыст чи уарзта, алы хуыздӕр цард чи мбӕрста, ахӕм бинонтӕй сӕ хъуыды кӕнын. Адӕм сӕ дӕнцӕгӕн хастой. Дыууӕ ӕфсымӕр Амырхан ӕмӕ Дизойы бинонтӕ иу хӕдзары лымӕнӕй ӕмӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрынц. Кӕстӕрты ӕнгомӕй схъомыл кӕнынӕн, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр сусӕгдзинад зыдтой. Комы хистӕртӕ сӕ сӕрыстыр уыдысты, ӕрыгӕттӕ та архайдтой, цӕмӕй сӕ кад ӕмӕ се гъдау Бекмӕрзты цоты хуызӕн уыдаид, ууыл. Ӕмӕ еудонӕй Ахӕм адӕймаг нӕ уыди, ӕмӕ йӕ бакасты рӕсугъддзинад, адӕймаджы банымайындзинад, зонд бацамонынӕй уыдонмӕ ничи бахӕлӕг кодта, иуӕн диссаджы уыдысты. Къухфӕллоймӕ кӕрдындӕттондзинад бирӕ ничи бафиддзӕни. Созыр, Леуан, Владимир, Аслӕнбег ӕмӕ Муради ӕфсымӕртӕ фондзӕй дӕр уӕлдӕр ахуырад райстой. Чи сӕ ӕфсӕддон сси, чи инженер, чи математик, чи та дохтыр. Сӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕ кӕй куыстой, уымӕн ӕвдисӕн уыдис Куыдзойты Ханджери дӕр. Райгуырдис ӕмӕ цардис Дымты. Къӕмынты та ахуыр кодта, Бекмӕрзты бакомкоммӕ цы скъола уыдис, уым, ӕмӕ ӕфсымӕрты хорз хъуыды кӕны. Ӕфсымӕртӕй Аслӕнбеджы ӕз ӕвзӕр хъуыды кӕнын, ӕндӕр иннӕтӕй кӕмфӕнды куы уыдаиккой, уӕддӕр сӕ кӕй нӕ базыдтаин, уӕхӕн дзы иу дӕр нӕ уыди. Созыр чи у, уый фыццаг ахуыргӕнӕг уыди, фӕлӕ фӕстӕ бацыди Мӕскуыйы академийы, военный академийы. Ӕмӕ йой куы рцыди отпусчы, йой дӕр ма абон тынг хорз хъуыды кӕнын. Бекмӕрзтӕн сӕ рӕстӕг дӕрзӕг разындис, сӕ хъысмӕт та ӕгъатыр. Фондзӕй дӕр бахаудысты хӕсты гуылфӕны. Хӕдзары кӕугӕ ӕмӕ хъарӕггӕнгӕйӕ баззадысты сӕ мад Марья се хсӕз хоимӕ. Та ницыуал сыздӕхти. Куы рандыстам, куы нал уыдысты, уӕд-иу сӕ мад, сӕ дыууӕ хойы мӕ иомедыл сбадтысты мӕ постоянно дӕр кӕугӕ кодтой. Кӕугӕ. Созыр Мӕскуыйӕ нал сыздӕхт, хӕстмӕ йӕ уырдыгӕй арвыстой. Йӕ фӕдыл тохы быдырмӕ араст сты иннӕ ӕртӕ ӕфсымӕры дӕр. Къӕмынты ма баззадис Владимир, фӕлӕ уый дӕр цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ бацагуырдтой. Мариа уый афтӕ зӕгъы, ӕмбырдӕй дӕм кӕдӕм цӕут, уӕддӕр дам ма исчи бинонтӕ ӕрхӕссӕд. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, о, ме фсымӕртӕ дам хӕстмӕ цӕуынц, ӕз та дам бинонты хъуыддаг бакӕнын. Сау гӕххӕтт ссыдис ӕрмӕстдӕр иу ӕфсымӕрыл, иннӕтӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты. Диссаг у ныййарӕджы зӕрдӕ, йӕ царды кӕронмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ каст, йӕ зӕрдӕйы ныфс ахуыссын кӕнын нӕ уагъта, исчи сӕ уӕддӕр сыздӕхдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕ Мария иуӕй дӕр хабар нал фехъуыста. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ ма бинонтӕй чи баззад, уыдон Сындзыхъӕумӕ алыгъдысты. Бекмӕрзты хӕрӕфырт Петр йӕ мады ӕфсымӕртыл тынг ӕнувыд уыдис. Сӕхимӕ йӕ хӕрзчысылӕй рахуыдтой, хӕдзармӕ нӕм кӕстӕры номӕй цӕмӕй ӕрбадзурой, зӕгъгӕ. Ӕййасыдтӕн ӕмӕ мӕ зӕрӕй хуыссын афон уыд. Дӕхи уӕд уымӕ валникмӕ ныццу дӕ цӕсгом ныхсӕг. Мӕ марын кодта. Мын ӕййасӕй мӕ уым фӕкуыдтӕн ӕмӕ уыдон хсадӕй ссыдтӕн. Ныртӕккӕ Бекмӕрзты хӕдзар ӕдзӕрӕгӕй лӕууы. Заууатмӕ ӕрцыдис. Мыггаджы минӕвӕрттӕ архайынц, цӕмӕй Бекмӕрзты фондз ӕфсымӕры ном сӕнусон кӕной. Кӕм цардысты, уым та байгом уа сӕ хӕдзар-музей. Фӕлӕ дзы ныридӕгӕн фӕзындис къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмӕ хъуыддаг размӕ не нкъуысы. Саулаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Ахӕм ӕрмӕг гыццыл бӕстондӕр дзурдзыстӕм ныр нӕ программӕйы рӕстӕджы дӕр, фӕлӕ Сослан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ветеранты советы кусыс, бирӕ зонындзинӕдтӕ дӕм и, нӕ хӕсты архайджыты тыххӕй дӕр, Бекмӕрзты ӕфсымӕрты хъӕбатырдзинады тыххӕй, мыййаг, цавӕрдӕр бӕлвырд цаутӕ фехъуыстай? Гӕнӕнимӕ сыл сӕмбӕлдтӕ? Бирӕ цаутӕ, бӕлвырд бирӕ цаутӕй ахӕм хъайтар адӕмы, уӕлдайдӕр Мирославик куыд загъта, сӕ фӕстӕ сӕ уӕддӕр нӕ баззади. Хъыгагӕн, ӕцӕгӕн сӕ не вдӕлдис амонд ссарын дӕр ӕмӕ сӕ фӕстӕ искӕй ныууадзой. Уый уӕлдайдӕр хъыгаг у. Ӕз ма мӕнӕ цӕмӕй ныхасмӕ ма ферох уа, иуӕй-иу хатт мӕм ахӕм зонд дӕр цӕуы. Сывӕрӕм ма нӕ Ирыстоны стыр цыртдзӕвӕн, стыр памятник ме схонӕм мады цыртдзӕвӕн, мады бынат. Мӕнмӕ ӕрмӕст Мария кӕй хуыдтой, мӕнӕ ирон адӕммӕ гыццийӕ хуыдтой. Кӕстӕртӕ йӕ гыцци хуыдтой, мӕ уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ Бекмӕрзты хъайта, ӕфсымӕрты хъайтардзинад чиныгы, чингуыты фыст ӕрцыди. Фӕлӕ абон мӕнӕ куыд хъусын, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр дӕр ма дзурдзыстӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, бӕлвырд кӕронмӕ кӕронмӕ нӕ базыдтам, цы хъайтартӕ скодтой. Хъыгагӕн дзы цыппарӕй фӕмард сты, уый тыххӕй базыдтой, фӕлӕ фонд... Иу иннӕтӕ та бӕрӕгӕй фесӕфтысты. О, бӕрӕгӕй фесӕфтысты. Уыдон дӕр нал сыздӕхтысты. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ абон мах кӕй ӕрбахуыдта телеуынадонмӕ, уый у, ӕвӕццӕгӕн, уыцы архайд, ӕмӕ сымах дӕр махимӕ мӕ нӕ ветеранты советы дӕр фӕнды, цӕмӕй иу иу хъайтардзинад дӕр рохы куы нӕ баззайа ӕмӕ фыст куыд ӕрцӕуа чиныджы, куы хъуамӕ сиса, кинотӕ дзы сисӕм, кинонывтӕ, фӕлӕ мӕнӕ, кӕй зӕгъынц, адӕм сусӕгӕй йӕ дзурын нӕ хъӕуы, фӕлӕ йӕ дзурын хъӕуы хъӕрӕй мӕнӕ мах дзурӕм абон. Уыцы музей Бекмӕрзты нӕ уыдзӕни, уыцы ирон музей уыдзӕни ӕрмӕстдӕр Ирыстоны, стӕй мӕнӕ афтӕ кӕй зӕгъӕм, мӕнӕ туристический фӕндӕгтӕ куы аразынмӕ хъавӕм, уӕд йӕ уыцы хъайтардзинад, хӕстон намыстӕ, уый дын Хъалӕгаты фсымӕртӕ, уый дын Гӕздӕнты фсымӕртӕ, уый дын ныр Бекмӕрзты, уый дын Гурты, Габайратӕ, Сихъотӕ, Къадзатӕ, иууылдӕр йе ахӕм мӕ ахӕм фӕнди, уымӕн ӕмӕ нӕм махмӕ хӕстон бындур, хӕстон хъайтардзинад нӕм Ирыстонмӕ чи ацыди, уыдонмӕ уый махмӕ уыйбӕрц ис, нӕ рагфыдӕлтӕ нын уыйбӕрц хъайтардзинад ныууагътой, цӕмӕй йӕ мах мӕнӕ мӕ карӕнтӕ... Сослан бахатыр кӕ, уый цӕй фӕрцы? Ӕгъдауы фӕрцы. Ӕгъдауы фӕрцы, ӕгъдау. Ӕгъдау нӕ дзыллӕмӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр кӕй уыдысты, уый фӕстӕ афицертӕ дӕр йӕ уымӕн хаста йӕ сыгъзӕрин армы. Мӕнӕ адӕймаг, ер мӕнӕ дӕхӕдӕг куы загътай, Людӕ, цыппар боны ма баззади, ӕнӕмӕлгӕ дунейы мах дӕр ацы ӕнусӕй ацӕудзыстӕм, ацы дунейы ацӕудзыстӕм, фӕлӕ нӕ фӕстӕ чи баззади ӕмӕ уыдоны фӕстӕ чи ӕрбацӕудзӕн, уыдон хъуамӕ зоной, сӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ цы уыдысты ӕмӕ куыд уыдысты. Ӕз мын афтӕ иуӕй-иу хатт ныхасы дӕр вӕййы, алантыл тох кӕнӕм. Ер нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ, мӕнӕ мах куы дзурӕм, ууыл куы куыстаиккой, уӕд абон аланты, аланты фарста бӕлвырдӕй арӕзт ӕрцыдаид ӕмӕ мах хъӕддыхӕй лӕууыдаиккам, мӕ загътаиккам, мӕнӕ стӕм мах алантӕ. Мӕнӕ стӕм мах. Е, ӕвӕццӕгӕн, ацы хъайтардзинад дӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ бынтон арфӕй не скъахтам. Сослан, ӕрдӕбонӕй раст бахахх кодтай, нӕ уый мах ӕрмӕст Бекмырзты кой нӕ кӕндзыстӕм абон. Ома, дӕнцӕгӕн райстам Бекмырзты фондз ӕфсымӕры. Фӕлӕ дӕ загъдау бирӕ мыггӕгтӕ Ирыстоны сӕ ном сынусон кӕныны аккаг чи у, ахӕмтӕ. Фӕлӕ нӕ уый райстам дӕнцӕгӕн ӕппӕты уӕлиау хъӕу Къӕмынтыйы цӕрджыты, уырдыгӕй хӕстмӕ чи ацыди, уыдоны. Ӕмӕ сӕ дӕнцӕгӕн ӕрхастам куыд иннӕтӕн дӕр ӕвдисӕн афтӕ. Зӕгъӕм, ничи ферох, ницы ферох, уыцы диссаджы ныхас цал ферох и, цал номы ис ныккӕнды, рохуаты ныккӕнды, уал хорзӕх нӕ куы уаид. Ӕмӕ се ппӕты дӕр раздахын хъӕуы. Хъуамӕ алкӕй ном дӕр уа фыст Ирыстоны намысы чиныг. Ӕфсымӕртӕ хъайтардзинад кӕнӕ систам ӕппӕты уӕлдӕр ӕрдзмӕ гӕсгӕ ӕппӕты уӕлдӕр. Асины къӕхтӕ радгай фехсынц, иннӕтӕн дӕр уыдзӕн рад. Дӕллаг къӕхты чи цӕры, уыдон дӕр бирӕ хъайтардзинад, фӕлӕ бузныг ӕз мыггагӕн арфӕ кӕнын ныллӕг сын мӕ сӕрӕй кувын Бекмӕрзтӕн, Гайтма йӕ уыцы мыггаг кӕцы хъуыддаг систой, мӕ уый абон ӕрмӕст Бекмӕрзтӕм нӕ хауы, фӕлӕ хауы иннӕ мыггӕгтӕм дӕр ӕмӕ сыл бакусӕм, Ермӕнӕ афтӕ кӕй зӕгъӕм, музей скӕнӕм, ма иу хатт зӕгъын, уый Бекмӕрзты музей нӕ уыдзӕни, уый уыдзӕн ӕнӕхъӕн Ирыстоны, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы музейтӕ. Мӕ ссӕудзысты, ӕмӕ нӕ мӕнӕ нӕ йӕдтӕ чи хоны, куыд ӕй зӕгъон, йӕ раст, рӕстмӕ телеуынады хъустӕм ӕм, кӕстӕм ӕм, рӕстмӕ куыд бамбарой, мӕнӕ нӕ иу хатт кавказец кавказецтӕ нын чи кӕны, уыдон хъуамӕ куы ссуардӕм, уӕд зӕгъой, мӕнӕ нӕ не ртӕ уӕлибыхӕй ӕркӕс-ма, ӕнӕхъӕн дунейы базыдтой, нӕ бӕгӕны нын базыдтой. Ермахмӕ ма иу хатт зӕгъын, Людӕ, уыйбӕрц хъайтардзинад и нӕ хӕстон адӕммӕ, Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн институттӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ куы фӕкусой, уӕддӕр ӕй нӕ фӕуыдзысты арӕзтад ӕмӕ йӕ уыдон скалын хъӕуы. Уымӕн абон Бузныг. Да. Фӕлӕ абон Бекмӕрзтӕм раздӕхӕм. Раздӕхӕм, о, Бекмӕрзтӕм, уымӕн ӕмӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Адӕмон фронты организаци кусын райдыдтой программӕ Улицы Героям, зӕгъгӕ, уый ӕппӕт уӕрӕсейон программӕ у. Ӕмӕ Клим дӕу хуымӕтӕджы не рбахуыдтам, йе уый тыххӕй Иугӕр Бекмӕрзты афтӕ зӕгъын, цыма бацархайӕм, кӕд гӕнӕн и, уӕд Бекмӕрзты фондз ӕфсымӕры ном сынусон кӕнӕм. Иу хъуыддаг музейы саразын ууыл тӕккӕ ууыл дӕр дзурдзыстӕм бӕлвырды нӕ программӕйы дыккаг хайы. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, цӕмӕй йӕ ацы хъуыддаг атула ӕмӕ царды ацуа, уый тыххӕй цы бакӕнын хъӕуы, куыд Бекмӕрзты дӕр гӕнӕн и ӕмӕ уый аккаг сты, не сты, уыдӕттӕ равзарыны хъуыддаг ӕмӕ уыцы фӕтк куыд арӕзт цӕуы, уый ма нын радзур дӕ хорзӕхӕй. Тынг раст загътай, ууыл хъӕуы бакусын. Фыццаджыдӕр хъӕуы сӕмбырд кӕнын материалтӕ, документтӕ, кӕцыты бӕрӕг уа, куыд ацыдысты хӕстмӕ, куыд тох кодтой, кӕм фесӕфтысты, махмӕ ӕххуыс дӕр сын бакӕндзыстӕм. Бындур куыд уа уыцы хъуыддагӕн? Уым дӕр сын кӕд сӕхи бон не суа, уӕд ма сын феххуыс кӕндзыстӕм поисковиктимӕ. Нӕ бон у арвитын сын запростӕ. Уыдон Ӕппӕт Уӕрӕсейы? О, ӕппӕт Уӕрӕсейы. Сӕ бон цы уа, кӕм дзӕбӕх ныр тынг бирӕ гӕнӕнтӕ фӕзынди, тынг бирӕ материалтӕ интернеты сты ӕмӕ ссарынц. Нырмӕ кӕй не ссардтой, ахӕм адӕмы дӕр ссарынц. Уый тыххӕн ма кӕмдӕр ошибкӕтӕ кӕмдӕр иу дамгъӕйы фӕрӕдыдысты, кӕмдӕр цыма ныр хуыздӕр райдтой уыцы куыст аразын ӕмӕ сбӕрӕг вӕййынц, кӕмдӕр сын сӕ ингӕнтӕ дӕр ссарынц. Кӕм уыцы материалтӕ куыд фылдӕр ӕмӕ куыд хуыздӕр сӕмбырд кӕной, афтӕ сӕм адӕм дӕр сӕ сӕрыл фылдӕр рахӕцынц. Фыццаджыдӕр хъӕуы рахӕссын мӕнӕ администрациты, алы администрацийы дӕр ис уыцы къамис, кӕцы хатдзӕгтӕ рахӕссы. Мӕнӕ уыцы уынгыл уыдон ном, зӕгъгӕ, сӕвӕрӕм уыцы скъолайӕн, уыцы фӕзӕн, уыцы паркӕн, ну, алцӕмӕн дӕр ном сӕвӕрӕн и, ӕмӕ. Ёрдӕм цӕмӕй рахӕссай, уый хъӕуы бакусын уал, стӕй уӕд уым адӕм хъуамӕ сымбырд уой ӕмӕ рахӕссой ныхас. Адӕм уый къамисы онгтӕ Къамис, ну къамис, стӕй уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ куысты мидӕг кӕрӕдзи фӕфӕрсынц, ӕрцы чи сӕвзӕрста, уыдон дӕр афӕрсынц ӕмӕ хъуамӕ адӕмы сӕхи фыццаджыдӕр бафӕнда, ахӕм хатдзӕг цӕмӕй рацӕуа. Ӕмӕ стӕй сӕ хатдзӕг ныффыссынц, ныммыхуыр кӕнынц гӕххӕттыл. Ӕмӕ все, ӕмӕ йын уӕд уже адрес бафыссынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ йӕ ног адрес вӕййы уыцы уынгӕн, мӕнӕ уыцы номыл, зӕгъгӕ, ӕвӕрд у. Уыцы куыст райдыдтам кӕнын. Мах уыцы куыст райдыдтам фарон, пандемийы рӕстӕджы тынг бирӕ адӕмӕн ӕххуыс кодтам ӕмӕ-иу куы цыдыстӕм адресмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр мӕнӕ ацы афон уыди май, июнь ма бирӕ бӕрӕгбӕттӕ цыди, хӕсты бӕрӕгбӕттӕ. Ӕмӕ Ёмӕ нӕ цӕст афтӕ цӕмӕдӕр иуыл ӕрхӕцыди ӕмӕ бирӕ уынгтӕ цыдӕр цыдӕр нӕмттӕ сын и, линитӕ, цыдӕртӕ. Заводты поселочы ӕмӕ нӕхи ну, фарста нӕхицӕн радтам, цӕмӕ иннӕ рӕттӕм дӕр, иннӕ рӕттӕм дӕр адзырдтам, мӕнӕн уыдон дӕр афтӕ загътой, ӕмӕ уӕд ацы проект афтӕ райгуырди. Ӕмӕ йӕ нӕ сӕргълӕууӕгӕн куы президентӕн ӕй куы загътам, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы проект, мӕ нын бабар кодта. Клим, ацы программӕ нӕ республикӕйы ацыди? Нӕ, уый иумӕйагӕй. Президент зӕгъыс ӕмӕ дӕ уый тыххӕй афарстон. Мӕ президентӕн дӕр мӕнӕ нӕхи республикӕйӕ, мӕнӕ нӕ штабы сӕ председатель, о, уый, уый йын ӕй дзырдта. Ӕмӕ загъта, тынг хорз у, бакусут ыл, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нын ӕй бабар кодта уыцы фарста, цӕмӕй размӕ схойӕм ӕмӕ мӕнӕ афтӕ. Мӕнӕ абоны фембӕлд ацы равдыст дӕр еумӕн кусы. Куыд, куыд Бекмӕрзтӕ куыд сӕ зӕрдӕ загъта, хъуамӕ ахӕмтӕн мах ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ исты къуылымпыдзинад куы ййафой администрациты, уӕд мах сын ӕххуыс кӕндзыстӕм дарддӕр дӕр. Клим, мы рафты рӕстӕмбис нымадӕй зӕгъӕм нӕ, цӕмӕй иу адӕймагыл ам фондз сты, мӕ уӕ фондз адӕймагыл ӕрмӕг агурын бахъӕудзӕн, уыимӕ ма дзы цыппарӕй та бӕрӕгӕй фесӕфтысты. Ма афтӕ куы анымайӕм, уӕд цымӕ цас рӕстӕг бахардз кӕниккат сымах, цӕмӕй ӕппӕт ӕрмӕг дӕр ӕмбырдгонд ӕрцӕуа? Ну, афтӕ дын нӕ зӕгъдзӕн, кӕцытӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауайдзӕн ӕмӕ Фӕйнӕхуызон, Алыхуызон уыдзӕн, ӕмбарын ӕй. Кӕд, кӕд иунӕг хъайтар уыди мӕ кӕмдӕр йӕхи афтӕ дзӕбӕх бавдыста, нӕ дзӕбӕх тох кодта, уӕд иу адӕймагыл номыл дӕр ис уынг сывӕрӕн. О практикӕмӕ, о практикӕйы Эр на практикӕйы уыди, эр уже эр дыууӕ уынгы нӕмттӕ сӕвӕрдтам. Нӕ эр Джызӕлы уый Адетӕ, уыдон дӕр фондз ӕфсымӕры уыдысты. Нӕ эр иннӕ та мӕнӕ ам Дзӕуджыхъӕуы мӕнӕ Къозонты Сардион, герой Советского Союза. Эр разӕй дӕр ма эр ӕртӕ уынгы, кӕцытыл архайӕм, мӕнӕ фӕззӕгмӕты сын хъуамӕ уыдоны дӕр уже сӕ нӕмттӕ сӕвӕрӕм. Мӕ ам алыхуызон куыст алыхуызон цӕуы, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ адӕмы фӕнды, цӕмӕй мын афтӕ уынгтыл нӕ хъайтарты, нӕ зындгонд адӕмы нӕмттӕ цӕмӕй сыл ӕвӕрой, уый сӕ фӕнды. Мӕ ма дзы иу ахӕм хъуыддагимӕ куыд гӕнӕн и, афтӕ хъуамӕ уынг уа ног. Уый тыххӕн ӕмӕ кӕд уынгыл номӕвӕрд и, уӕд цӕмӕй йӕ баивай, уый у бирӕ цыд. О, адӕм сӕхӕдӕг дӕр стыхсынц. Сӕ документтӕ ивын хъӕуы, алцыдӕр хъӕуы. Уым администрацитӕ дӕр хъуамӕ цыдӕр ӕхцатӕ схардз кӕной, кӕцытӕ сын сӕхицӕн дӕр нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ мӕнӕ бирӕ стройкӕтӕ цӕуы, хӕдзӕрттӕ аразынц, ног уынгтӕ фӕзыны. Ӕмӕ йодон, цы уынгтыл хъӕуы бацархайын, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы ӕмӕ сын мӕнӕ нӕ хъайтарты номтӕ цӕмӕй вӕрӕм. Стӕй ма уый ӕрмӕст канд Дзӕуджыхъӕумӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕргом аздахын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма республикӕйы хъӕуты дӕр уым дӕр цӕуылнӕ ис уыцы гӕнӕн? Ӕртӕ хъӕуы ӕртӕ уынджы кой скодтон, ӕз иу Елхотты, иннӕйы Михайловскийы, иннӕ та Джызӕлы. На, Джызӕлы уый сӕвӕрдтам, фӕлӕ уый дӕр хъӕутӕй кӕцыдӕр и. Хорз, Клим, бузныг. Ацы ныхӕстыл нӕ фӕуромдзыстӕм нӕ ныхас цалдӕр минутмӕ фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ абон ныхас кӕнӕм Бекмӕрзты фондз ӕфсымӕрыл. Не студийы ӕрӕмбырд кодтам уазджыты ӕмӕ дзурӕм ууыл, цӕмӕй сын сӕ ном сӕнусон кӕнӕм йӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ уын нӕ программӕйы райдайӕн куыд загътон, афтӕмӕй нӕм ныртӕккӕ сӕмбӕлди Ӕрӕфы районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Фидараты Аслӕнбег. Аслӕнбег, дӕ изӕр хорз! Иугӕр нӕ ныхас Бекмӕрзтыл адарддӕр кӕнӕм, уӕд мӕ фӕнды дӕу бафӕрсын, Алыксандр. Загътам ӕй, мах нӕ программӕйы фыццаг хайы, ома Бекмӕрзты мыггаджы фӕнды, цӕмӕй Къӕмынтӕй цы хӕдзар цардысты, уым скӕной хӕдзар-музей. Уыцы хъуыддагыл рагӕй цыди ныхас администрацийӕн дӕр. Администраци зӕрдӕ бавӕрдта мыггагӕн, ома дзы хӕдзар-музей дӕр скӕндзысты, стӕй сӕ разы цы фӕзуат и, уым та загътой, сараздзысты дзы Уӕлахизы фӕз дзы скӕндзысты, зӕгъгӕ, бӕлӕстӕ ныссадздзысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хъуыддаг абон дӕр никуыд ма сынкъуысыди. Уавӕр афтӕ цӕмӕ рауади, ӕмӕ йӕ хорзырдӕм аивӕн куыд и? Бекмырзты хӕдзары уавӕр ӕртӕккӕ ахӕм у, ӕмӕ мӕнӕ цӕмӕй район бацӕттӕ кӕна уыцы бынат, сы цалцӕггай кӕна бакуса йыл. Мӕнӕ дзырдтат, раздӕрӕй дзырдтат, туристтӕ дӕр дзы бирӕ цӕуы. Махӕн у уый нӕ хӕс, хӕсы кой дӕр нал кӕнын, уый мӕнӕ мах кӕстӕртӕн уый кӕнын ныууадзӕм, уӕд махӕн уый уыдзӕн худинаг уыцы бынат. Уымӕн ӕмӕ уыцы мыггаг, мыггаг чи у, уыцы бинонтӕ чи сты, уыдон ӕнусӕн фӕд ныууагътой. Ӕмӕ цӕмӕй мах уыцы фӕд фӕдӕн бӕрӕг скӕнӕм, уый тыххӕй бацархайын хъӕуы. Ӕмӕ махмӕ ис уыцы хъуыддаджы ӕрмӕстдӕр иу къуылымпыдзинад. Хъуыддӕгтӕ лӕууынц уый тыххӕй. Уымӕй ӕмӕ хӕдзар, куыдӕй зонут, афтӕмӕй мах архайӕм программӕтӕй, мӕнӕ федералон программӕтӕ чи сты, уыдонӕй архайӕм. Уымӕн ӕмӕ дзы нӕ бон у райсын уыйбӕрц, цас нӕ хъӕуы, уыйбӕрц ӕрмӕг, ӕхцайы ӕрмӕг. Фӕлӕ цӕмӕй мах уыцы ӕхца райсӕм, уый тыххӕй бынат чи у, бындур, Бекмырзты бындур, уый хъуамӕ уа йӕ хицау чи у, бынаты хицау, бындуры хицау, уый хъуамӕ уа, мӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц, собственность, уый хъуамӕ барадмӕ гӕсгӕ махыл конд уа, махыл, зӕгъгӕ, муниципалон собственность хъуамӕ уа. Цӕмӕй дзы сымах цыдӕртӕ аразат, мӕ ӕхца хардз кӕнат, уый тыххӕй. Афтӕмӕй махӕн бар, бар нӕй, махӕн паддзахад ахӕм бар нӕ дӕтты, цӕмӕй мах паддзахадон ӕхца частный хӕдзарыл схардз кӕнӕм, уый. Уый у ӕрмӕстдӕр барады хъуыддӕгтӕ. Мах ӕрӕджы дзырдтам бинонтимӕ, сӕ къабӕзтимӕ. Сӕ хӕрӕфыртимӕ знон дзырдтон сӕ хӕрӕфырты хӕдзар кӕуыл конд у, уыимӕ, Тотрадзимӕ. Ӕмӕ Тотрадз зӕгъы афтӕ, уыцы хъуыддагыл махӕй цы хъӕуы, мах уый скӕндзыстӕм. Мах сараздзыстӕм. Фӕлӕ цӕмӕй афтӕ ма уайа, уӕ хӕдзар ууыл конд у, фӕлӕ ӕз, дам, мӕхимӕ ахӕм хӕс нӕ исын, ӕмӕ ӕз мӕнӕ мӕн йеддӕмӕ, дам, ма дзы ис байзӕддӕгтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй мах бауынаффӕ кӕнӕм ӕмзондӕй, иу зондӕй, цӕмӕй афтӕ сфидар кӕнӕм уыцы уынаффӕ, ӕмӕ мах хӕдзар, нӕ бындурон хӕдзар дӕттӕм паддзахадӕн, цӕмӕй паддзахад уымӕй сараза музей. Ӕмӕ уол сӕ ныхас махӕй иу хатт ма зӕгъӕм. Сырӕздзӕни уый. О, мӕнӕ хицауад чи сты, районы хицауад, уыдон бахатыр кӕнут, раст мӕ бамбарут, бирӕ архайынц ӕртӕккӕ мӕнӕ уыцы хъуыддӕгтыл. Мӕнӕ ӕнӕхъӕн федералон хъуыддӕгтӕ дӕр мӕнӕ зонут, Уӕлахизы бӕрӕгбон куы уыди, уӕд уымӕ тынг бирӕ сцалцӕг кодтой. Мӕнӕ мӕрдты бынӕттӕ, цыртдзӕвӕнтӕ, мӕнӕ Чиколайы дӕр ахӕм парк фӕзынди, мӕнӕ Уӕлахизы парк номыл, ӕмӕ дзы бирӕ хъуыддӕгтӕ арӕзт ӕрцӕуы. Тӕккӕ уӕхӕдӕг дӕр сӕ зонут, дзургӕ сыл бирӕ кӕнынц. Фӕлӕ гъер цӕмӕй мах мӕнӕ тӕккӕ сӕрмагонд хъуыддаг дӕр у мӕнӕ ном, ном мӕнӕ ныффидар кӕнын, цӕмӕй ӕнустӕм баззайа уыцы бынат, уыцы бындурӕн халӕн нӕй, уадзӕнӕн нӕй. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр ӕй мах сараздзыстӕм. Ма хицауады номӕй мӕнӕ чи мӕ хъусы, сӕ мыггаг фыццаджыдӕр, сӕ бинонтӕ, сӕ бинонты бинонтӕй, уыцы ӕфсымӕртӕй цы фӕд баззади, уыдон раз мах нӕхи махӕй нӕ бон цы у, уымӕй мах бацархайдзыстӕм, ма ӕрмӕстдӕр ма нӕ уыцы хъуыддаг сраст кӕнын. Фӕрӕвдздӕр ӕй хъӕуы. Ныртӕккӕ уымӕ каст цӕуы ӕрмӕстдӕр уымӕ, цӕмӕй мыггаг иууылдӕр хӕдзары чи цард, хӕдзарвӕндаг, цӕмӕй сӕ къух бафысой, мах разы стӕм, цӕмӕй бӕстыхайы рацӕуа администрацийы бӕрнмӕ, ӕмӕ дзы уӕд музей аразын райдайдзысты. Ну, кӕрӕдзи иу гыццыл не мбӕрстам фыццаг, фыццаг не мбӕрстам кӕрӕдзи, уымӕн ӕмӕ уыдон, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ афтӕ уыди, уыдонӕн уый, уый у, кӕдӕй зӕгъон, ну, ахӕм бынат у, Цӕрынмӕ дзы нӕ хъавынц, мӕнӕ исты ратоны, ахӕм ӕцӕм нӕй, фӕлӕ хъыдыйӕ кӕй кӕнынц, уыдонӕн уый у, мӕнӕ куыд зӕгъон, уымӕй знардӕр сын ницы. Табуйаг. О, фӕлӕ зӕгъынц афтӕ, кӕд уыцы хъуыддагӕн уыцы хъуыддаг хъӕуы, уӕд ӕй мах скӕндзыстӕм. Ӕндӕр фыццаг хъавыдысты афтӕ, уыцы цалцӕг кӕнын иу уыцы бындуры мидӕг иу уат сцалцӕг кӕнын ӕмӕ уыцы уаты мидӕг музей скӕной. Фӕлӕ афтӕ нӕ уайы. Махӕн нӕ бон афтӕ нӕу, уымӕн ӕмӕ ӕз уын ӕй гыццыл раздӕр загътон. Уӕрӕхдӕр хуызы. Алыксандр, уымӕй размӕ дӕр ма дзырдтой хъӕуыхицау. Загъта, Цопанаты Люся дзырдта, зӕгъгӕ дзы фӕз скӕндзыстӕм, бӕлӕстӕ дзы ныссадздзыстӕм, бандӕттӕ дзы сывӕрдзыстӕм, ӕмӕ Уӕлахизы бон арӕх цы ацӕуы Уӕлахизы полк, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу туристтӕй дӕр, бӕлццӕттӕй, къӕмынтӕй рацӕуджытӕй чи ссӕуа, уый-иу йӕ зӕрдӕйы бахъӕлдзӕг уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕззӕ абон дӕр нӕма фӕзынди. Уыцы пълан та куыд у? Уымӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы цавӕрдӕр гӕххӕттытӕм? Уыцы, нӕ, уымӕн цӕмӕй уыцы бынат чи у, уый хицауимӕ, районы хицауимӕ дзырдта сӕ хъӕуыхицау ӕмӕ бауынаффӕ кодтой афтӕ, тагъд рӕстӕджы мах уыцы бынат нӕхи хъаруйы скӕндзыстӕм. Уый у, уыцы фӕс бынат чи у, уый хӕдзары раз и. Мӕ хӕдзарӕн чи у, уый мӕнӕ цалдӕр азы размӕ хъӕуыхицау чи у, уый сын сӕхӕдӕг ракырдтой Бекмырзтӕ, цӕмӕй хӕдзары фарсмӕ иу гыццыл дзы кӕртӕн бынат уа, мӕ сын уыцы зӕхх радта. Фидаргонд у уыдоныл. Фӕлӕ ныртӕккӕ цӕмӕй мӕнӕ уыцы бынатыл куыст ӕрцӕуа, уый тыххӕй махӕй хъуамӕ бӕлвырд зонӕм, хӕдзар кӕд махӕн лӕвӕрд у, уӕд хӕдзаримӕ дӕр уыцы бынат дӕр иумӕйагӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн. Мӕнӕ благоустройство кӕй хонынц, уыимӕ мах сфидар кӕндзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй уыцы хъуыддӕгтӕ иумӕ баст сты кӕрӕдзийыл ӕмӕ сӕ хицӕнгӕнӕн нӕй. Хъӕуы та мӕнӕ сымах куыд загътат, уымӕ гӕсгӕ уый раст хъуыддаг у. Тынг бирӕ адӕм цӕуын райдыдтой хохмӕ, зонут ӕй, Уӕрӕсейы ӕппӕт бӕстӕй цӕуынц. Мӕ махӕн уый у кад, махӕн кад уыдзӕн. Алырздыгӕй дӕр кад уыдзӕн. Иуӕй, кӕй сфидар кӕндзыстӕм, уыцы ном, уыцы бынат, уыцы бындур. Уыцы Иннӕрдыгӕй та нӕхи кӕстӕртӕ, нӕхи фӕсивӕд дӕр цӕмӕй зоной хъӕбатырты. Ӕмӕ сӕ уырдӕм, ног фӕлтӕрты. Фӕлӕ ма дзы иу хъуыддаг ис, фӕндӕгтӕ сты тынг ӕвзӕр. Фӕндаг, цӕмӕй хер Махческы онг ссӕуӕн ис, фӕлӕ Махческӕй ма Фӕснӕлмӕ дӕр ссӕуӕн ис, Фӕснӕлӕй ма Дунтӕм ссӕуӕн ис, фӕлӕ йӕ Дунтӕй Къӕмунтӕм иу бирӕ дзынӕй ну, фӕндаг дӕр фӕндаг нӕу, фӕлӕ йе ссӕуӕн тынг зын у. Хӕрдмӕ уырдыг тынг зын ссӕуӕнтӕ дзы ӕмӕ цӕмӕй мах уыциу архайд кӕнӕм, уӕд хӕдзар куыд цалцӕг кӕнӕм, афтӕ уыцы зӕхх дӕр куыд сцалцӕг кӕнӕм, афтӕ сӕ иумӕ скӕнӕм. Ахӕм уынаффӕ нӕм ис. О, бамбӕрстон, Алыксандр. Иугӕр бинонты кой ракодтам, уӕд Станислав, ды сын ногӕй та раздӕхӕм программӕ аразгӕ тынг хорз ӕмӕ хӕстӕг базонгӕ дӕ бинонтимӕ дӕр, дӕ бон дӕр ӕрмӕджытӕ ӕрхастай, цавӕрдӕр нӕмттимӕ кӕимӕ базонгӕ дӕ, уый. Уӕддӕр ма бӕлвырддӕр радзурӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, цавӕр бинонтӕ уыдысты Бекмырзтӕ, уый аккаг сты ӕмӕ сыл музей скӕнӕм, Людӕ, уынг схонӕм. Бамбӕрстон дӕ, рӕстӕг фӕуд кӕны, хъыгагӕн, гӕр адӕргъвӕтини. Фыдӕлты намыс махӕн хохау ӕвгъау у иу ном дӕр рохӕн. Уыцы хӕстон фӕлтӕр табуйаг сты. Зӕдтӕй дӕр нын хъуамӕ уӕлдӕр уой, мӕ хъуамӕ бӕрнондӕр уӕм. Йӕ Рома мӕнӕ загъта, зын цӕуӕн уыдзӕн куыддӕрмӕ. Ацы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ дӕр ахуырмӕ куыд цыдысты, авд кълас йеддӕмӕ нӕ уыд сӕхи хъӕуы, ӕмӕ Фӕсналмӕ цыдысты. Авд километры дыууӕрдӕм 14 километры алы бон дӕр ахуырмӕ. Ӕмӕ се ппӕт дӕр уӕлдӕр ахуырад райстой, се ппӕт дӕр афицертӕ систы. Ӕмӕ хӕсгӕ куыд кодтой, уымӕн та райдианты уӕд-иу писмо уыдаидӕн. Ӕмӕ ӕрвыстой-иу. Мӕн ахӕм хӕрзиуӕг райстам, ахӕммӕ, дам-иу Марья афтӕ. О, сӕ хӕрзиуджыты мӕт мӕнӕй, сӕ удтӕ мын дзӕбӕх уӕд, фыстӕджытӕ фылдӕр ӕрвитӕт, афтӕ, дам сын. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбонӕй загъта хъӕуккаг Аслӕнбег, зӕгъгӕ, ӕз, дам, йӕ уый нӕ зыдтон, иннӕты зыдтон се ппӕты дӕр. Йӕ фыстӕг Аслӕнбеджы ныхӕстӕ. Ӕна, о, йӕ фыстӕг. Ӕна, куыд цӕрыс, Куыд сты нӕ хотӕ, нӕ хъӕубӕстӕ? Ма тыхсут, уӕлахиз мах уыдзӕни. Тагъд дӕм, Аслӕнбег, дуар бахойдзӕн ӕмӕ дӕ йӕ хъуырыл ныттухдзӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Аслӕнбег дӕр иннӕ цыппар ӕфсымӕр дӕр нал фӕзындысты. Сау хабар-иу бахоста Бекмӕрзты дуар. Ме куыд загътон ӕрдӕбон Дрошкӕ мыггагӕй мӕ Зӕгӕлты Данел мӕнӕн цы хъуыддӕгтӕ фӕдзырдтой ӕмӕ ӕнӕхъӕн комбӕстӕн дӕр куыд сомыгӕнӕн уыдысты, алы хъуыддаджы дӕр зарынӕй, кафынӕй, уӕдӕ сӕйрагдӕр та Хосдзаутӕ. Мӕ уӕды рӕстӕджы ныр дӕр бӕргӕ нӕлгоймагӕн ӕппӕт хуыздӕр куыст, фӕлӕ фос бирӕ нал и мӕ хос дӕр нӕ хъӕуы. Ӕмӕ ерысӕй куысты алы ран дӕр, дам, цӕвиттойнаг. Ӕмӕ уӕдӕ хӕсты дӕр афтӕ. Ӕмӕ хъуамӕ дызӕрдыг ма уа фондз афицеры ӕнӕхъӕн бӕстӕйы Фагур иу хӕдзарӕй, иу бинонтӕй ӕрмӕстдӕр уыдон. Ӕмӕ мад, мады диссаджы уӕлахиз. Кӕд уӕлахиз уыдоны фӕрцы зындон арт сирвӕзти нӕ дӕлдзӕхӕй, ӕмӕ Бекмӕрзты фсымӕртӕ ӕмӕ се мвӕлтӕр чи уыди, афтӕ чи хӕцыди, сӕ сыгъдӕг тугӕй ахуыссын кодтой зындоны арт. Фӕлӕ хӕст Маряйӕн дӕр, иннӕ мадӕлтӕн дӕр 45 азы фарӕстӕм майы нӕ фӕци. Уыдон сӕ царды кӕронмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Алӕ-ма, кӕд уаид мӕ хъӕбул зынӕг, фӕндаггӕронмӕ, дам-иу рацыди Маря Болатон, ӕмӕ кӕд цинелджын фӕндаггон фӕзынид фӕндагыл, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕд ма гӕнӕн и, уӕд йӕ уый тыххӕй мӕнӕ Людӕ, уый размӕ мын куы дзырдтай, цы нӕ бахауди, уыцы бакастмӕ, тыхджындӕр мӕлӕтӕй, зӕгъгӕ, уыцы очеркмӕ. Баззадысты сидзӕрӕй сӕ цӕвджытӕ, баззадысты сидзӕрӕй сӕ фӕндтӕ. Маря-иу куыд лыстӕг касти цӕуджытӕм, раст цыма йӕ уд у уыцы фӕндаг. Фондз цӕвӕджы сызгӕ сты сисыл, нал банкъардтой фидар къухтыл вӕст, нал равӕрдтой рагъыл хъамбул. Уистӕ баззади сӕнӕкарстӕй сӕ хӕсн. Фондз куывды зард нал анӕрыд хӕхты, фондз чындзагӕн нал систой сӕ хыз. Мадӕн уымӕй ници бӕллӕхдӕр сси ӕвӕдӕй рухс къона, зынгхуыст. Фондз афицер фыртӕй иуӕн дӕр зӕнӕг нӕ баззад, мадам-иу Марья ӕдзух афтӕ хъарӕг кодта, къуылых чызг дӕр мын сӕ номыл куы уаид. Мӕ зарӕджы дӕр сты уыцы ныхӕстӕ. Станислав, тӕккӕ зарӕгмӕ дӕр ма кӕд раздӕхиккам, рӕстӕг нын кӕд фӕуаид, фӕлӕ мын режиссертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ программӕмӕ кӕсынц Бекмӕрзты мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ нӕм, зӕгъынц, ӕрбадзырдтой телефонӕй. Ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм уӕд нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн Бекмӕрзты мыггагӕй. Алло, дӕ изӕр хорз! Хъусын дӕ, Костя Бекмӕрзт. Дӕ изӕр хорз. Дӕ хорзӕхӕй, дӕ ном куыд хуыйны, уый ма нын зӕгъ. Костя Бекмырзты Константин. А, Бекмырзты Константин, нӕ? Дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ абон мах ныхас кӕнӕм Бекмырзты фондз ӕфсымӕры тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, программӕмӕ дӕр кӕсыс. Ӕмӕ дӕм цавӕрдӕр фарст кӕнӕ зӕгъинаг сӕвзӕрди, ӕвӕццӕгӕн. Хуымӕтӕджы не рбадзырдтаис. Къоста Бекмырзты. Уый фехъуыстам, о. Дӕ фарст кӕнӕ та дӕ зӕрдӕйы зӕгъинаг, хуымӕтӕджы нын бастдзинад нӕй демӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Кӕсын, кӕсын, Людӕ, кӕсын, стыр бузныг. Дӕ уазджытӕй дын иунӕджы зонын тынг хорз, Сосланы. Стыр бузныг. Константин, ӕвӕццӕгӕн дӕм цавӕрдӕр фарсти кӕнӕ та зӕгъинаг? О. Сосланӕн бузныг тыххӕй Къуылымпыимӕ мах хъӕлӕстӕм къуылымпытимӕ хӕццӕ кӕнынц. Нӕ, нӕ, ома ам ныхас ӕндӕр хъуыддӕгтыл цӕуы. Ис мӕм ис. Зӕгъӕтӕй. Мӕнӕ йӕ ацы хӕдзарыл ӕз тох кӕнын уже иу фондз азы. Тынг зынӕй йӕ вернуть скодтам. Через суд вернули единственной сестре Таузану. Хъусут мӕ? Хъусӕм дӕ, хъусӕм. Рӕстӕг фӕуыдзӕни. О, дзургӕ Константин, кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырӕй, уымӕн мӕ тӕккӕ нӕ рӕстӕг фӕуыдзӕн ӕмӕ дӕ фӕхицӕн кӕндзыстӕм бастдзинадӕй. Цӕмӕ радтой ныхасы бар кӕд? Единственный тормоз чи лӕвӕрдта, иу хъӕуы хицау Цопанты Люся. Дӕуаджытӕн дын бузныг зӕгъын Бекмӕрзты мыггагӕй, Мамыкъаты мыггагӕй стыр бузныг. Еуцы кӕй систат, еуцы ныхас еуый. Мӕнӕ Ким кӕй зӕгъы Клим, ӕз уыцы бацыдтӕн, ӕз уыцы къамисимӕ Ходова, ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, чтобы переделать какую-нибудь улицу на имя Бекмурзовых, это целая история. Константин, зӕгъ-ма, сымах ӕвӕццӕгӕн разы уыдзыстут? Кӕсут ӕмӕ горӕты уынгтӕ куы кӕной, дайте нам сигнал, а мы назовем именем Бекмурзовых. Это разве не, не удивительно? Я мэрии буду подсказывать, где какая улица строится. Ага. Константин, бамбӕрстам дӕ бузныг. Бузныг дӕуӕн бастдзинад дӕр ӕвзӕр у, мӕ уый тыххӕй кӕрӕдзийы ӕвзӕр ӕмбарӕм. Нӕ хъуыдытӕ дӕр рӕгмӕ хӕццӕ кӕнынц, уымӕ стӕй бынтон хорз нӕ уайы нӕ ныхас ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй разы у къамисимӕ Бекмӕрзты мыггаджы номӕй къамисимӕ кусдзӕни ӕмӕ афтӕмӕй иумӕ сымах цавӕрдӕр хатдзӕгмӕ ӕрцӕудзыстут. Сослан, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ма ды дӕ топонимикон къамисы уӕнг дӕр. Клим нын ӕрдӕбон радзырдта, цавӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ фӕткӕвӕрд дзы ис, уый, фӕлӕ уӕддӕр, зӕгъӕм, канд Бекмӕрзты кой нӕ кӕндзыстӕм, ахӕм мыггӕгтӕ ма нӕм ис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕзындзӕни, кӕй бафӕнда цавӕрдӕр уынг сӕ номыл скӕнын. Уӕддӕр афтӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ййафдзӕни, куыд уыдзӕн хъуыддаг? Цӕмӕй нӕ мӕнӕ телевизионадон кӕсджытӕ раст бамбарой, афтӕ нын куы нӕ рауайа ӕмӕ мах дзурӕм ӕмӕ сӕ сайӕм, мӕнӕ абон йӕ телеуынынады чи, уыдон уыцы фарстатӕ нӕ лыг кӕнынц. Уыцы фарстатӕ лыг кӕнынц алы районы дӕр. Ӕртӕккӕ нӕ горӕты ис къамис, ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕ боны размӕ Икъаты Русланбек Кузьмичы фырт йӕ сӕргълӕууӕг скодта ӕмбырд, ӕмӕ уын ӕз куы зӕгъон ӕртӕккӕ рӕстӕй, уӕд рахастой ахӕм уынаффӕ ӕмӕ нӕмттӕ раттӕм хъайтартӕн, нӕ артисттӕн, нӕ кафджытӕн, нӕ ахуыргонд адӕмӕн. Сӕ нӕмттӕ сын раттонгӕн ахӕмтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕртиссӕдз гӕххӕтты. Ӕртиссӕдз. Мӕн афтӕ гӕрӕ шестьдесят. Фӕлӕ ӕз ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн мӕнӕ. Сослан бахатыр, кӕмӕ уый цӕуыл дзуры, ныронг уыцы куыст бынтон ныллӕг ӕмвӕзадыл кӕй Славик, ӕртӕккӕ ӕз зӕгъдзынӕн, ныронг ӕз рдӕбон цӕмӕн загътон, 75 азы рацыди, хӕст куы банцади 76 азы. Мӕ уыцы куыст, хъыгагӕн, раздӕр конд нӕ уыди. Ныр та, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, адӕм райхъал сты, дӕр, Славик дӕр, Клим дӕр, иууылдӕр Фидары фырт дӕр. Ма нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕ уыцы хъайтардзинад зоной. Ӕмӕ абон мӕнӕ, куы зӕгъӕм, Бекмӕрзты мыггаджы рахастам, фӕлӕ дзы бирӕ ахӕм хъайтартӕ и. Мах афтӕ нӕ зӕгъӕм, Бекмӕрзтӕн не скӕндзыстӕм, фӕлӕ нӕ цӕмӕндӕр фӕнды нӕ столицӕйы цӕмӕй алцыдӕр ӕмӕ уыйбӕрц уынгтӕ нӕй махмӕ та. Мины фыццаг фот. Ӕз дын дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, мӕнӕ ӕрӕджы байгом кодтам уынг курсантов, кировцев, которые защитили город Владикавказ ценой собственной жизни. Кӕуыл куыстой Ходты Алыксандр инӕлар дыууӕ азӕй фылдӕр. Ма адӕм цалдӕр дихӕй сты, уыдон махӕн чи сты, цы сты, цӕмӕндӕр сиуминутный кӕй фӕзӕгъынц, сӕ уыцы. лӕмӕгъ зондыл ахӕцӕм иуырдыгӕй, фӕлӕ еныр мӕнӕ Бекмӕрзты мыггаг кӕй райстам, уый у фӕзминаг хъайтар, Хуыцау нӕ фӕсивӕды мауал бахъӕуӕд ахӕм хъайтар кӕнын, фӕлӕ нӕ фӕсивӕд та хъуамӕ зой ахӕм хъайтартӕ. Уымӕн ӕмӕ махмӕ ис уӕртӕ Ерманӕн горӕт куы райсӕм, ис нӕм уӕртӕ Заводской, ис нӕм Волосада огороды, кӕцыты цӕрынц. Ермана, хъыгагӕн куы райсӕм, хъыгагӕн, зӕгъгӕ, поселок куы райсӕм Заводской, уӕд фыццаг лини, дыккаг лини, ӕртыккаг. Ӕмӕ мӕнӕ Дӕнцӕгмӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕ паддзахады сӕрдар Владимир Путин куыд загъта, абон ӕрцыд ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ уынгтӕ, сквертӕ, парктӕ хъуамӕ хӕссой хъайтарты нӕмттӕ. Йе уыдонимӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон хъуамӕ уой хъомыл адӕм кусдзысты. Ӕндӕр алы диссӕгтӕ мах стӕй кӕрӕдзийы куы нӕ сайӕм, Мӕнӕ горӕты ис ахӕм закъон ӕртӕккӕ Владикавказы. Иу уынгӕн дӕр аивӕн нӕй йӕ ном, уымӕн ӕмӕ дзы алы уынджы ном дӕр куы райсай, уӕд цыдӕр, цыдӕр историкон, историкон баст у. Ну, возьмем Покровского, на? Да, возьмите Миллера, алыйӕддӕр, улица Вахтангова, на? Еумӕ гӕсгӕ, еумӕ гӕсгӕ мӕн уырны, ссардзыстӕм, уыйбӕрц уынгтӕ ссардзыстӕм, уый уӕнг ӕппынфӕстаг мӕнӕ мах фӕстаг ӕмбырд куы скодтам, уӕд цыдӕр ученый иу мыггаг ӕмбарӕй йӕ нӕ дзурын, цӕмӕй мӕ ныхас ма ацӕуа нӕма лӕг уыцы фарста. Мӕ иу афтӕ загъта, ер кӕд еуи ахӕм ученый уыди, уӕд нӕм ис уӕлдӕр ахуыргондтӕ ӕмӕ дзы кафедрӕтӕ, ис кафедрӕ имени Сперанского, нӕ? Чидӕр дӕнцӕгдӕр ӕрхаста. Цӕуылнӕ схонӕм мах Абайты Васойӕн институт езӕй дӕнцӕгӕн хӕссын? Цӕуылнӕ хъуамӕ исты поэты, исты О, бамбӕрстон дӕ. Сослан, бузныг, рӕстӕг тагъд цӕуы. Фӕлӕ, Алыксандр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, иугӕр районты администрацитӕй минӕвар дӕ иунӕг дӕ уӕд, Ӕрӕфы районӕй ма Ермана Бекмырзты мыггаг куыд сдзырдтой, уымӕ сын сӕ ном сынусон кӕнӕм. Районӕй ма искӕй афтӕ бафӕндыди, дзырдӕн зӕгъӕм, сӕ хъӕбатырты тыххӕй сын цӕмӕй уынг схоной кӕнӕ ном сынусон кӕнӕн хъуыды? Ну, фӕстаг ӕзты ахӕм куыст цӕуы, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ Сослан кӕуыл дзырдта, уыцы хъуыддаг адӕм, куыдӕй зӕгъон, райхъал сты ӕмӕ сӕ мӕнӕ президентмӕ, президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕ базмӕлыдысты. Фӕнды сӕ, цӕмӕй уыцы хъӕбатырты номыл исты фӕд баззайа, ууыл. Мӕ районы ис ахӕм мыггӕгтӕ, мӕнӕ Темырты ӕфсымӕртӕ, уыдонӕн дӕр ӕрӕджы сын цыртдзӕвӕн Чиколайы скодтой, уынг Чиколайы сӕ номыл уынг ис, ном, фӕлӕ мӕнӕ Бекмырзтӕн куыд кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы ӕфсымӕртӕн дӕр ахӕм сӕ хӕдзарыл исты мӕ ахӕм уынаффӕ ӕрцӕудзысты, уымӕ ӕрцӕудзысты сӕхӕдӕг мыггаг. Ерун уымӕн ӕххуысгӕнджытӕ адӕмон фронт нӕ Клим? Ӕххуыс кӕндзыстӕм афтид документтимӕ нӕ, фӕлӕ нӕхӕдӕг дӕр бӕлӕстӕ садзын сӕ куы бахъӕуой, уырдӕм дӕр нӕ бон у ссӕуын. Алы хуызы дӕр. Волонтертимӕ бӕлӕстӕ дӕр. Кӕд иу минут, минутӕй къаддӕр кӕд ныхас Минутмӕ нӕ хъӕуы мӕн цалдӕр секунды. Мӕнӕ мах нӕ республикӕйы советты ветеранты советмӕ йӕ уыцы хабӕрттӕ чи кӕны, махмӕ ис сӕрмагонд адӕм. Ӕрбацӕут махмӕ ветеранты советмӕ, музеймӕ дӕр арвитдзыстӕм, архивмӕ дӕр ныффысдзыстӕм, Министерство оборонамӕ дӕр арвитдзыстӕм ӕмӕ баххуыс кӕндзыстӕм. Бамбӕрстам, ам афтӕ нӕ хъӕуы, мӕнӕ махмӕ ӕрбацӕут, нӕ махмӕ ӕрбацӕут, иумӕ архайын хъӕуы. Адӕмон фронтимӕ дӕр, советы ветерантимӕ, администрацитимӕ. Махмӕ уымӕн схонын, уымӕн ӕмӕ махмӕ республиканский совет ветеранами, уырдӕм ӕрбацӕуӕнт, мӕ уым бадынц. Сослан бамбӕрста. Бузныг, бузныг сымахӕн абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ныхас ныхасы фӕдыл уый сайы уый ӕмбарын, фӕлӕ нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕмӕ уым бузныг, дардӕй нӕм ссыдтӕ ды уӕлдайдӕр, Алыксандр, дӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕныны тыххӕй ӕмӕ нӕ хъуыддаг куыд фӕрӕстмӕ уа, канд Бекмӕрзты тыххӕй нӕ, фӕлӕ иннӕ хъӕбатыртӕн дӕр. Уыцы программӕ уымӕн у абон ӕвӕрӕн афтӕ банымайӕм. Хӕцӕгты хӕцӕггагӕй та ма зӕгъдзынӕн, ӕмӕ хӕсты фыццаг бонты СС-ы ӕфсӕдты инӕлар Георг Кеплер фыста: Бирӕтӕ ӕнхъӕл не сты, ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, не фсӕдтӕ цыппурс сӕ хӕдзӕртты сбӕрӕг кӕндзысты. Уыцы ныфс махмӕ нӕй, зӕгъы Кеплер. Сырх ӕфсад махӕн ӕнӕзонгӕ у ӕмӕ йын аргъ скӕнын не скӕнын рӕдыд у. Нӕ тохы кӕронбӕттӕн кӕм и, уый бӕрӕг нӕу. Раст уыди немыцаг инӕлар, ӕнӕзонгӕ сын уыдысты советон адӕм. Бекмӕрзты ӕфсымӕрты хуызӕтты фӕрцы фӕуӕлахиз стӕм фашисттыл. Нӕ зондахасты хӕст абон дӕр нӕма фӕци, уымӕн ӕмӕ нӕм нӕма базыдтам ӕппӕт хъайтарты тыххӕй дӕр. Нӕма сын ӕрмӕстыстӕм сӕ нӕмттӕ. Ӕмӕ цалынмӕ афтӕ уа, уӕдмӕ сыл дзурдзыстӕм ӕмӕ сын кад кӕндзыстӕм. Сымах кастыстут программӕ «Изӕррадмӕ», Амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.